Ntoi. AY Ntoi. AY, you know that you are not the biological father of this your second child. There's a parable that says one good turn deserve another. Now it has happened to you. Your wife have left you. 2 minutes man. You slept with me. Because of you, Yul Edochie and his wife separated because you are having affair with Yul Edochie wife, which is male. The general public do not know what is happening. Even the court case that is going on, and the general public did not know. I told you on the 31st night that in this 2024, I will be the one that will bring you down. For you to bring down a home that lasted for many years, you make them separated, you make the wife live different and the husband. What are you looking for in somebody's wife that your wife does not have? Now, you find out that the child your wife had, you are not the biological father, it's your security. You find out. I will not start playing, because I will not start playing the voice record or everything. I will not. Till when the time comes. I don't know what you people are looking for in somebody's wife. I don't know what you people enjoy in somebody's wife. Your security have been sleeping with your wife for the past 5 years. Okay, now you come find out. If I was not the one that told you to go and do the DNA of that child, you couldn't have do it. But I know why I told you. So that this saga will come. So that your downfall must happen in this 2024. Since you don't want to leave somebody's wife. Your plan now is to go and marry me. I know your plans. You want to go and marry me. You think I don't know? Listen, everything is here. You know, when I was talking with you, I used to record everything. I used to record everything so that when I start speaking, people will not say I'm chasing clout, I just want to gain followers, or I just want to trend. No, this is what really happened. AY slept with May Edochie. That was why Yul Edochie and May are not together today. What made AY and his wife to divorce this week was the second child of AY. AY is not the biological father of that child. That child belonged to the gate man. Now karma have come back to you. You are angry. Now you are running to get it. Karma have come back to you. There's something they say in my dialect. Anything somebody do on a very good day, you see a reward. Igbo, our people say, "Ife onye mere, ọ ga-alachata aka." That is what is happening to AY. Your downfall have just begun. I told you. Did I told you or not tell you? Remember our conversation at that first time? I told you that I will bring you down in 2024. Since you don't want to come out and apologize to Yul Edochie and apologize to his fans, because you are the one masterminding everything. What kind of wicked man are you? What kind of wicked man are you? AY, what kind of wicked man are you? What kind of wicked man are you? Just imagine what you just did to somebody's wife. Now, person do am wife, you come dey fight divorce. You notice say you no get sense. You no know say a parable says you dey sleep with person wife, person go dey sleep with your wife. There's something they call law of karma, law of gravity. Now the table have come back to you. You are now running tiki tiki kete kete, tiki tiki kete, tiki tiki kete kete. Kudos. You know why I said kudos? Since you don't want to have sense, since you don't want to be smart, I will help you to be smart. And I will teach you, and you will learn in the hard way. Mark my word. As far as I am concerned, this guy is talking nonsense. Na trash him dey talk. Anyway, before I go post the part 2 of this video, where this idiot, in fact, make I calm my nerves because e no get as e take concern me. Where this guy dey beg AY to let una know say this guy dey chase clout. E no know wetin e dey talk. Make we post this one because this na the beginning of the saga. Then I go post the other ones, make e dey cry, dey beg like idiots. You know wetin e dey talk? This na allegations. You are just saying rubbish, my brother. Everybody want to blow for media, but no be this kind matter, for God's sake. This matter dey very sensitive. You just dey say AY dey sleep with May. Do you have any proof? Abi na May tell you say AY dey sleep with am? You say gate man of AY dey sleep with gate man, and AY gate man dey sleep with AY wife for past 5 years, and even the pikin sef na the gate man get am. How you take know? Abi you sef dey sleep with AY wife? Na the wife dey tell you say the husband na 2 minute man, e no fit do anything, even the pikin no be him get am. Because before you hear all these things and you dey hit your chest say they are truth, and you promise am say you go bring am down, that means you dey among all the, like, you know wetin dey play, or your hand dey inside all this nonsense. You say AY na 2 minutes man, as e just be like this, like puff puff, may no done. You no go reach 2 seconds sef. AY even better pass you. Why, if una see person make dey progress, una wan bring am down? Jealousy. You promise am say you go bring am down 2024 because e don blow pass you, because you don go beg am for contract, e no gree give you. You get proof, you get proof. Now you dey beg like idiot. Dey say you are, "I'm sorry, I'm on my knees." We go post that one for the part two. This na the part one. Why Nigerians are like this? You get any proof say na AY pikin, second pikin no be him own? Na AY talk am like that? Abi na him wife tell you? Maybe you be the sugar boy to the wife. You say e separate Yul Edochie and May. So na AY tell Yul Edochie make e go marry second wife without the knowledge of May, disgrace May for media here and there. Why una feel say if una do anything as man, woman wan, in every reaction there is action. Anything wey you do, you must collect. Anyhow, good or bad, you go get the reward. Yul Edochie destroyed his marriage. Una dey put am for May head, say na because May dey. So if May decided to walk out, say e no wan get anything to do with Yul Edochie, and because Yul don marry another woman and she no wan stay, she no wan be second wife or she no wan get second, she no get the right to live her life as she wants. Or even if she follow AY, and so what if the two of them are adult and they decided to stay together? Yul Edochie no marry second wife. Did May kill any of them? Why be say some people just feel say they go drag people come media without evidences? You just dey drag AY, dey drag May. Na Yul Edochie pay you to do all this nonsense, or you just wan blow? You dey find matter wey go make you blow. You say AY security man dey sleep with AY wife. What goes around comes around. Now you dey try to talk. AY second son no be him get am. Wetin you dey talk, my brother? As e just be like puff puff, may e never dry for fire. Wetin you dey talk for mouth without proof, without evidences? AY is not the biological father of the second son. So na you come be the chemistry, abi geography, abi agriculture, abi biography, father of the second son. Yeye dey smell. Una go dey talk wetin una no dey see, wetin una no know. Nigerians, if dem see person dey progress like this, how to bring that person down, na im go be their aim. Oyibo dey progress, dey help themselves, dey make am for life, dey go forward. Go see people make dey progress. No jealous, positive. Positive enviness, like, "I want to be like you." Ah, God, they go dey happy for you genuinely. No, our own negative vibes. Everybody wan bring you down. Where the proof make you get? You don't have no proof. In fact, make I leave una for this place, my people. This one, I go bring part two. Make una see how this monkey, abi na babu. Make una see the way e dey apologize, dey beg, dey cry. Make AY forgive am. So for your mind now, una go, you don do wetin you wan do, then you come cry for forgiveness. So matter go just die. If I be AY, you go dey for prison for, I go, even if na to empty my account, make sure say you die for inside jail or prison. What nonsense. Una go do anyhow. Nigerians, una just feel say una go just do anything. No, no repercussion. Una own na to do. The next minute, as I'm sorry, I'm sorry, but una don cause damages. See allegation say e dey sleep with me. The security na im get the second pikin. AY is not the biological father. You are the chemistry father. Abi na the security be the geography father. You go, you never talk. If you collect, if dem give you better water, water, you go, your eye